เราต่อสู้กับการลดละเลิกการสูบบุหรี่และประเทศไทยจัดเป็นอันดับ 3 ในอาเซียนที่ประชากรในประเทศเลิกสูบบุหรี่ลดลงจากในอดีตปัจจุบันนวัตกรรมก็พัฒนาภัยร้ายขึ้นมาใหม่ที่เรียกว่าบุหรี่ไฟฟ้าหรือ Toy Pod ที่ทำการตลาดแบบ predatory marketing เป็นการตลาดล่าเหยื่อมุ่งเป้าเยาวชนด้วยการ์ตูนถือเป็นที่นิยมของวัยรุ่นยุคใหม่มีรสชาติให้เลือกหลากหลายและมีรูปทรงที่ทันสมัยเป็นของสะสมเรียนแบบตุ๊กตาของเล่นสีสันน่ารักสะดุดตาจนแยกไม่ออกว่าอันไหนบุหรี่ไฟฟ้าหรืออันไหนของเล่นถ้าวางรวมกันจนนักวิชาการต้องออกมาเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองครูอาจารย์และสถาบันการศึกษาให้ระวังบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นใหม่ Gen 5 ที่มุ่งล่าเหยื่อเยาวชนคุณรู้หรือไม่บุหรี่ไฟฟ้าเสพง่ายติดง่ายเลิกยากไม่ได้เป็น harm reduction และบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ช่วยให้เราเลิกบุหรี่มวนได้โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้า Gen 5 ที่มุ่งเป้าไปสู่เยาวชนบุหรี่ไฟฟ้าควรเปิดอย่างเสรีจริงหรือไม่เพื่อใครแต่ที่แน่ๆบุหรี่ไฟฟ้าก่อให้เกิดโรคและเสี่ยงอันตรายต่อร่างกายของเรามากเพราะมันอาจทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบเฉียบพลันรุนแรงรวมถึงโรคหอบหืดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดและที่อันตรายที่สุดจะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการทางสมองระบบประสาทโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อเรารู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่ดีเรายังอยากเป็นเหยื่อของมันอยู่ไหมในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราเห็นว่าในตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีการใช้กันอย่างแพร่หลายมากแม้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายคำถามที่หลายคนมักจะถามก็คือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยปลอดภัยมากกว่าบุหรี่มวลจริงหรือเปล่าคำถามนี้ยังตอบได้ยากแต่สิ่งที่เราบอกได้ก็คือว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ปลอดภัยจริงทางการแพทย์มีหลักฐานยืนยันชัดเจนบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเกตเวย์หรือเป็นประตูด่านแรกของเยาวชนไทยที่จะเข้าไปสู่การเสพบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องและนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ยาสูบอื่นๆอย่างต่อไปด้วยบุหรี่ไฟฟ้า Gen 5 ก็มีรูปลักษณ์เหมือนการ์ตูนเหมือนของเล่นของสะสมมากๆเลยตัวโปรดักต์เองหรือการที่ออกแบบมาเพื่อเป็นการโฆษณาพุ่งเป้าไปที่เยาวชนครับผมในส่วนของประเด็นการเตือนภัยเยาวชนนะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็ไม่ได้เป็นที่ปลอดภัยอย่างที่เราคิดนะครับจากคนรอบข้างแล้วนะครับที่มีประสบการณ์กับการใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคนเหล่านั้นกลับติดแล้วก็ต้องใช้ในปริมาณที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับจากวันที่เขาเคยเล่นกีฬาได้ตามปกตินะครับเขาก็มีอาการเหนื่อยหอบจนไม่สามารถกลับมาเล่นกีฬากับเพื่อนๆได้อีกแล้วครับบุหรี่ไฟฟ้านี่มันถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนสำคัญนะครับในการที่จะทำให้การควบคุมยาสูบเนี่ยเป็นไปได้ช้านะครับเยาวชนกลุ่มใหญ่เลยนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะในอเมริกานี่มีพบว่าเยาวชนในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเกือบ20 เท่าจะทำให้เกิดนักสูบหน้าใหม่การควบคุมบุหรี่ไฟฟ้านี่มีความจำเป็นเพราะว่าถือว่ามันเป็นสิทธิ์ในการปกป้องเยาวชนของประเทศไทยนะครับในการที่จะไม่ทำให้เกิดเจเนเรชันที่เป็นนิโคตินแอดดิคชันคือเจเนเรชันที่ติดเสพติดนิโคตินซึ่งมีอันตรายนะครับเพราะว่าถ้าติดไปแล้วในอายุน้อยอายุ15นี่โอกาสเลิกน้อยมากครับไม่เกิน 30% ทั้งชีวิตอันนี้เป็นหน้าที่ครับของประชาชนไทยต้องใช้พลังนะครับในการปกป้องสิทธิของเยาวชนไม่ให้ตกไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของทุนใหญ่ทุนสีเทาที่ต้องการจะขายสิ่งเสพติดนี้นะครับให้กับเยาวชนเป้าหมายในการรณรงค์ก็คือพิษภัยอันตรายของการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมีความเข้าใจผิดคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นไอน้ำหอมๆเท่านั้นเองซึ่งไม่ใช่เลยมันมีทั้งนิโคตินมีทั้งสารก่อมะเร็งมีทั้งโลหะหนักมีทั้งสารเคมีเป็นอันตรายต่อร่างกายปัญหาอุปสรรคยิ่งใหญ่ของเรานะครับหนึ่งการให้ความรู้ไม่ทั่วถึงไม่พออันที่สองคือเด็กเนี่ยเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายเขาสามารถสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็รวมทั้งที่มีการลักลอบขายนะครับตามตลาดนัดตามที่อื่นๆการทำบุหรี่ไฟฟ้าให้เป็นเสรีคงจะไม่ได้แก้ปัญหาที่ผมพูดไป2ข้อประเทศที่เขาทำบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเสรีเนี่ยปรากฏว่าเยาวชนเนี่ยติดบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าประเทศที่ไม่ให้เป็นเสรีเพราะฉะนั้นเท่าที่มีหลักฐานมาทั่วโลกเนี่ยการเปิดเสรีเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ในการป้องกันเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้าทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ปลอดภัยและทำให้มีนักสูบหน้าใหม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเยาวชนที่แม้แต่ไม่เคยคิดจะสูบบุหรี่เลยยังเริ่มต้นอยากลองสูบบุหรี่เร็วขึ้นด้วยความห่วงใยจากศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ
ที่มีต่อวัยรุ่นและเยาวชนให้อย่าคิดที่จะเริ่มลองบุหรี่ไฟฟ้าเพราะมันมีแต่ผลเสียต่อร่างกายบุหรี่ไฟฟ้ามหาภัยร้ายทำลายเยาวชนอนาคตของชาติสิ้นไประวังและป้องกันมาร่วมใจรู้ทันในโทษภัยอย่าไปยุ่งเกี่ยวบุหรี่ไฟฟ้านำพาโรคร้ายมามะเร็งโรคหัวใจเบาหวานไขมันสูงหอบหืดและโรคปอดเป็นแล้วตายแน่นอนคนสูบตายผลส่งคนขายต้องติดคุกสารพิษในตัวมันมาหันตะภัยร้ายแคดเมียมถึงดีบุกโคเมียมมีข้อติดมีกันพร้อมตะกัว PM 2.5 ชินว่าจึงคอปเปอร์คาร์บอนมอนอกไซด์โทษมันช่างยิ่งใหญ่ทำร้ายร่างกายเราร่วมใจช่วยบอกต่อพอนะอย่ายุ่งเกี่ยวพ่อแม่จะเสียใจทำลายอนาคตขอเธออย่ายุ่งเกี่ยวหลีกไปให้ไกลพ้นรักเรียนรักตัวเองรักเธอและรักฉันรักพ่อและรักแม่รักครูรักพี่น้องรักเพื่อนสถาบันช่วยกันป้องกันภัยหากใครยังหลงผิดคิดใหม่ยังไม่สายพลังอันยิ่งใหญ่ใส่ใจให้ป้องกันรู้ภัยรู้เท่าทันช่วยกันป้องกันภัยบ้านเมืองจะร่มเย็นพวกเราควรช่วยกันร่วมมือและร่วมใจต้องไปถึงจุดหมายขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆหน่อยครับการแสดงนี้นะฮะเยี่ยมมากจริงๆขอบพระคุณน้องๆมากนะครับนะครับและนั่นคือการแสดงนะครับเยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้านะครับน้องๆเป็นผู้ชนะนะครับรางวัลที่1จากการประกวด TikTok ครับเพื่อสุขภาพนะครับโครงการสื่อสร้างสรรค์ของสจย.ครับผมยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับผมนายแพทย์อโนไทยสุนสวัสดิ์นะครับขออนุญาตแนะนำตัวกันอีกทีไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานประชุมวิชาการนะครับบุหรี่กับสุขภาพแห่งชาตินะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่21แล้วนะครับหัวข้อเรื่องคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้านะครับหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่กำลังอินเทรนด์สุดๆเลยนะครับซึ่งงานของเรานะครับเราจัดตั้งแต่วันที่31ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้วเราก็จะจัดไปถึงวันที่2เลยนะครับที่นี่นะครับโดยงานนี้นะครับสนับสนุนโดยศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะร่วมกับกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ควบคุมยาสูบกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยที่มาในวันนี้นะฮะวันนี้เรามีกำหนดการแน่นเลยใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็ในช่วงแรกของเรานะครับเราจะมีการสัมภาษณ์เป็น2ภาษาครับอันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกที่ผมต้องทำ2ภาษานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดอย่าดุกันนะครับนะฮะ
สำหรับงานแรกนะครับเซสชันแรกครับขออนุญาตเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับเราจะมีเซสชันตอนประมาณ 9 โมงนิดๆครับเป็นหัวข้อที่เรามีอาจารย์ที่มาจากสิงคโปร์ครับผมในหัวข้อ e-cigarette friends or foes นะครับซึ่งหัวข้อนี้นะครับจะเป็น presentation นะครับจริงๆเราจะพยายามทำให้มัน interactive นะครับพยายามทำให้มันสนุกสนานเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีคำถามนะครับหรือมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่อยากจะแชร์อยากจะพูดคุยเปิดโอกาสเต็มที่เลยนะครับวันนี้เรามากันเต็มห้องเลยนะครับหลังจากนั้นประมาณ 10 โมงครึ่งเรามีพักรับประทานอาหารกลางวันทานอาหารว่างครับยังไม่กลางวันนะฮะรับประทานอาหารว่างกันนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นในช่วงที่ 2 ของช่วงเช้าของเรานะครับเราจะมีหัวข้ออันนี้น่าสนใจมากเลยครับเกี่ยวกับการตามล่าหาความจริงบุหรี่สุขภาพหรือบุหรี่ไฟฟ้าเราจะเลือกอะไรนะครับเรามีวิทยากรนะมีเซเลบริตี้นะครับที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะฮะหลังจากนั้นตอนเที่ยงนะครับเรารับประทานอาหารกลางวันกันหลังจากนั้นเสร็จนะครับจะเป็นการกิจกรรมกลุ่มย่อยนะครับที่เราจะไปร่วมกิจกรรมกันนะฮะเพราะฉะนั้นเอาละในช่วงเช้านี้นะครับหัวข้อในช่วงเช้านี้ครับเราจะมาเตรียมพร้อมกันนะฮะขออนุญาตย้ายสถานที่ขึ้นเป็นเวทีนิดหนึ่งตื่นเต้นมากเลยนะครับเราประชุมออนไลน์กันมาตั้งนานใช่ไหมครับทุกท่านครับตอนนี้เรามาจริงๆกันละนะครับแต่ว่าต้องกล่าวสวัสดีคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับเป็นซูมใช่ไหมฮะนะครับถ้าเกิดมีคำถามอะไรแจ้งเรามาได้เลยนะครับสำหรับเซสชันแรกครับผมนะครับเป็นหัวข้อเรื่องของ e-cigarette นะครับ friends or foes นะครับโดยเรามีวิทยากรรับเชิญจากต่างประเทศครับจากประเทศสิงคโปร์ครับก็คือดรเชียนนวลปิงนะครับอาจารย์เป็น Director ของ Pharmaceutical Cosmetic and Cigarette Testing Laboratory นะครับอยู่ที่ Maastricht University นะครับประเทศสิงคโปร์นะครับAlright everyone I'm switching the gear and I'm switching the language now if you have problem understanding me I'll make sure that I try to translate everything for you later. Okay? All right. So first of all, I would like to introduce Dr. Chia Noon Ping. She's a director of the Pharmaceutical, Cosmetic, and Cigarette Testing Laboratories, Pharmaceutical Division Applied Science Group, Health Science Authority from Maastricht University, Singapore. กราบเรียนเชิญอาจารย์ครับสวัสดีครับ Hello. Hi, have a seat, please. Thank you so much for coming. How are you? Thank you. I'm good, and I'm so excited and to be here and to be all of you, to be with all of you here to do this sharing on the science and the harm of vaping. Thank you. Yes. Thank you so much. This is such a very interesting topic right now. You know, I believe that everyone has the same experience. That if you go out there, sometimes even in public, you can see people walking around, you know, vaping or using e-cigarette, and sometimes we doubt it's pretty illegal here, but still we see it all the time. There must be something that attracts people, and today we'll try to understand why and how do we solve that problem. Yes, I'm happy to share what I have and from the eye of the scientists. Yes. So we had a chance to brief a little bit about what we're going through today in this 1 hour. And I see one interesting slide. I think you have a slide of a SpongeBob coming up. And is there any reason why for that? Yeah, you will find out why at the end of the of this sharing and exchanges. And first, I would like to bring you to because we have not moved to that slide, so I will go on to that slide. Yes, this is the slide that Anotai is referring to regarding vaping. So I hope today, after what I will share on this session, whether you will find out whether vaping is your friend or foe. So I'm not sure whether you know what is foe. Foe means enemy. That's right. So if they are your enemy or they are your friend, yes, in the eye of a scientist. Okay. Right. And so do you mind going through a little bit about, because we can see if you go to the shops, or not exactly the shops, but if you go online, illegally still, we can see wide variety of e-cigarettes. Sometimes it comes in a pod or,
vapes and so many brands. And do you mind updating us a little bit? Where are they right now in terms of technology? about Yes, this? yep. So basically, these electronic nicotine delivery systems, as we know it in a formal term, they comes in really different shapes and sizes, as you can see in these slides. They also recognize themselves as digital vaporizer. I think you also see from the earlier video, they comes in different forms, digital vaporizing devices, or they call themselves digital cigarettes, and also vape mods. The mods here referring to modifiable, meaning that it can be modified to the needs of the user. And there's also, they call themselves techno-fogger because there's technology, as Anotai alluded to, and creating a lot of fog meaning cloud. So that comes the word cloud chasing vaporizers. Yeah. And to connect ourselves, we are in this cloud computing world, cloud storage, iCloud. So they are very connectable to each and every one of us. Yeah. And they also call themselves with pod vapes, pod system, something like your AirPod and everything. So they are very, very high tech in the way that they market and promote their product. Right. So normally I look into this. There are so many types and so many, types of technologies. The last one was hookahs, which is normally when you talk about hookah, it's like the big vase, Yes. right? But it seems like right now it comes in much smaller size. Inside, what's there inside this thing? Like the hookah, yeah. That one. Yeah. Yeah. So in there, let's move on to the next slide. So in that e-cigarettes, there is this whole gadget where I'm going to share on the anatomy of the e-cigarettes. So basically, it comes with 4 main components. It's a very simple setup, but the name itself is really very futuristic. It comes with the cartridge, the atomizer, the sensors, and the battery. So allow me to share more on what are the cartridge and the atomizer as what Anotai question. I'm trying to kind of answer his question on what are they. So basically, the cartridge is the part where it holds the e-liquid. So it comes with a pre-filled or a refillable substance in it, and it usually combined with an atomizer. So, and then you will ask me, what are the atomizer? The atomizer is the heart of the e-cigarettes. It's the part that it will heat up the e-liquid, and it contains metallic heating element that will heat up the liquid and convert it into aerosol. So this is the first part of the electronic cigarettes. Yeah, and the cartridge, it is made of plastic or a metal with a transparent casing, so you can see very colorful liquid if you realize that. And that's the whole setup of a cartridge with the atomizer. So, no doubt, this is look, I would have to say, I'm not supposed to say this, but I have to say this looks so cool. This is something that, when a teenager, see this kind of thing, they probably think that, oh, this is something that's so trendy, something that is so cool. I need to have this. I believe it comes in different flavors as well, Yeah. right? So, it's, with time, we probably have to deal with this because teenagers or new generation, they're into this kind of thing very easily. We did in our time as well. So that explains a lot. This is probably the questions for me. So the atomizer is basically something that it's a coil that heats the liquid in the cartridge. Yes, And we smoke, we inhale everything in Yeah. our lung. that's right. So in terms of how it harms the body, it's pretty much the same thing as cigarettes. Does it work? Right. Does it work? Yes, I couldn't kind of move on to the next slides. กดไม่ได้นะครับ กดลง ไม่ลง ได้ไหม Yeah, that's good. Okay. Oh, okay. Yeah, Okay. that's fine. Thank
Thank you. Yeah. So, yes, it is. So, yes, move on, Anatoly, on your question just now. Sorry, it was a bit of a miss out. On that. No, Yeah. that's fine. You can Yes. keep going. So, I mentioned earlier there's also the sensor and the battery that is in the device. And I just like to kind of give a little bit of background before we move into further Anotoly's questions. And there is also the sensor on the e-cigarettes that either comes with or without a button where you can then activate the e-cigarettes to produce the aerosol that you can inhale into you. Yeah. And the sensor can be in the form of activation, meaning that you puff it, then the sensor is activated and the heating will start. Or if not, there is a button where you can push and hit the heating element. And that comes the battery. I specifically highlight the battery. It is the most important part of the e-cigarettes besides the atomizer, where the capacity of the battery will determine the performance of the device, and it will also determine how much nicotine and how fast the nicotine is heated and generated. Yeah. And wow, so if the battery is like a good quality battery, the amount of nicotine or the amount of the chemical that you inhale in your body is more. Yeah. So by using the more expensive version of e-cigarettes, it means you create more toxic to your body. Yeah, it not necessarily be more expensive. It can be more powerful device. It can be more expensive as well, of course. But it can also be the device that is really more value for money, where you can get a very small device, but it can be very powerful, as what Anotoly alluded to, the type of battery. And also, I want to add on to what Anotoly shared earlier on about the coolness of the device. You look at them, they are really cool. These are the different generation of the device. It started with the first and second generation back in 2010. And over the 10 years, the technology has evolved. It was previously very bulky and messy, but now the device, it's very cool, very sleek. It comes with different form. I saw in the video, there was like a little robot or doll as a e-cigarettes, but it also comes like a pod size, our AirPod size, also on the lipstick. Yeah. Okay, I'll do the quick translation. Okay, so นะฮะสิ่งที่อาจารย์พูดถึงนะครับว่าในปัจจุบันนี้ครับมันมีเทคโนโลยีที่มีความแปลกใหม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะครับหน้าตาของ e-cigarette เนี่ยครับปัจจุบันมันก็จะ Do you mind going back to the anatomy slide? Thank you. มันก็จะมีส่วนต่างๆนะครับที่มีทั้งส่วนที่เป็นแบตเตอรี่นะครับส่วนที่เป็นเซนเซอร์ส่วนที่เป็นอะโทไมเซอร์ข้างบนเอาง่ายๆก็คือว่ามันจะมีส่วนที่เอาไว้ใส่ลิควิดซึ่งเป็นตัวน้ำยานั่นแหละเอาง่ายๆแล้วก็เมื่อเราดูดบุหรี่หรือเมื่อเราสูบหรือเราใช้เนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับได้ว่าเรากำลังดูดไอกำลังเปิดบางทีไม่ต้องกดสวิตช์เปิดเลยนะครับก็คูลมากๆเลยสามารถที่จะได้รับควันบุหรี่อย่างรวดเร็วนะครับเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเสียเวลากดสวิตช์เปิดเลยนะครับแล้วก็มันก็จะมีส่วนที่เป็นเกลียวคล้ายๆกับเครื่องต้มน้ำครับที่เราเสียบปลั๊กปั๊บแล้วกดแป๊บเดียวแล้วน้ำเดือดเลยคล้ายๆอย่างนั้นซึ่งมันก็จะทำให้เกิดอุณหภูมิความร้อนขึ้นแล้วก็ฮีทแล้วก็เกิดเป็นควันขึ้นมานะครับทีนี้อาจารย์เน้นย้ำว่าตัวแบตเตอรี่นะครับมันจะเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเกิดแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยแล้วสามารถที่จะฮีทหรือว่าสามารถที่จะให้ความร้อนกับลิควิดหรือว่าของเหลวที่เราใส่เข้าไปได้เยอะๆความร้อนเยอะๆเร็วๆเนี่ยปริมาณของสารที่เรารับเข้าสู่ร่างกายก็จะเป็นปริมาณที่มากขึ้นจริงๆอาจจะอันตรายขึ้นด้วยซ้ำนะครับโอเค Yeah, that's a quick translation. Yeah. So I can see that there are 4 generations disposable cigarette that was like traditional, right? Second, third, fourth. Yes, that's right. So the latest one you will see, they are the pod mods, which is pod
but modifiable with refill and pre-filled liquid, and also different kind of design. The one that is here, this is the one that is refillable, and the battery power for this type of device, they are usually very much adjustable. Yeah, and it can goes up to very high power and can deliver a lot of nicotine, including many chemicals to your lung and body. Isn't that a lipstick? Yes, that's a lipstick. But that's not a lipstick. It's not. It is lipstick design type of the vaporizer. Yeah. Wow. Okay. I kind of get the feeling that that is why when teenagers or not even teenagers, like people see this, sometimes they see these as a cool things or friendly, like user friendly devices that they can get. I believe that it's not as expensive as it used to be anymore, but in fact. The fact is still the same. The way it hurts the body or harms the body is pretty much the same as traditional cigarettes. Yeah. These are the things that's available in ASEAN country? Most of them are available in ASEAN countries, and they are just some of the few of those. Oops. Oh, there's not projected here, the slides. Oops. Yeah.เดี๋ยวผมแปลพลางๆก็แล้วกันว่าที่อาจารย์กำลังจะโชว์นะครับก็คือจะเป็นสไลด์ของ e-cigarette แบบไหนที่มักจะเจอในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโอเค Is this the last one? Not my slides. อันนี้ไม่ใช่สไลด์อาจารย์ครับสไลด์คนอื่นหรือเปล่าอันนี้มัน Yeah. อันนี้ส่วนกลางนะโอเคเดี๋ยวโอเค I'll do the quick translation ก็คือมันเป็นที่อาจารย์กำลังจะโชว์ต่อไปก็คือลักษณะของ e-cigarette ที่มัน available นะครับที่มันหาพบได้นะครับซึ่งถ้าทุกท่าน go online นะครับหรือว่าเข้าอินเทอร์เน็ตบางทีก็จะเจอสารพัดแบบสารพัดยี่ห้อเลยนะครับที่สามารถซื้อหาได้นะครับซึ่งในความรู้สึกของผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดู friendly เนาะแต่ในความเป็นจริงมันก็คือบุหรี่อยู่ดีนะครับ Yeah. So allow me to continue on, Notai. So these are the few up to here. They are all the disposable as well as refillable type here. These two, Wupu and Vaporesso, they are the one that comes with refillable and high-powered type of design. So these are called the tank type. And also, they are also very small and very sleek. But they can be disposable type as well as refillable, but their battery power are more moderate and, softer relatively. So for that, I would like to kind of bring you to the sharing of what are the difference in terms of the tank type and the disposable type, especially if how much chemical they can deliver. So if we have we look at the sedan car, and a sedan car, the maximum speed it can go is around 100 kilometers per hour. Okay, and the performance power of a sedan car usually it comes in the feature we call that horsepower. It comes around 200 horsepower. Even though we pump in the very best petrol, it can still maximum go out to 100, 150. But if you look at the Formula One car, like Ferrari or McLaren, the average speed it can go is 200 kilometer per hour. Because there's a special feature in the car where it has the horsepower of 800 horsepower, 4 times of that of a sedan car. And for Ferrari car, if you put in the normal petrol, the speed of the car can easily go up to 200 km per hour. The same petrol you put into the sedan car, or the best petrol, you will only get 100 or 150 km per hour. So the performance of the car really depending on the horsepower, not the
petrol. Petrol is just something that help to get the car going. Would you like to do some translation before I do that? Or I move on? อาจารย์เล่าว่านะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับรถยนต์นะครับก็คือมันขึ้นอยู่กับรถว่ารถนั้นเนี่ยเป็นรถที่แรงม้าหรือว่า horsepower เนี่ยสูงแค่ไหนถ้ามันเป็นรถที่แรงม้าสูงๆหรือว่า horsepower สูงๆเนี่ยโอกาสที่มันจะเร่งความเร็วได้เร็วๆเร่งความเร็วได้เยอะๆก็สูงลักษณะเดียวกันก็อาจจะเหมือนกับบุหรี่ไฟฟ้าที่แต่ละเครื่องยนต์หรือแต่ละลักษณะเทคโนโลยีก็จะมีความแตกต่างกันออกไปSo let's move. Then me share with you on then the vape type for the vape. Okay. So I mentioned about the disposable vape. The disposable vape, the power of the battery usually comes around 18 watt. Okay, and it will contain around 2 ml of 5% nicotine, and it will be activated when you puff it, and then you will inhale the aerosol. And then compared to the tank model, which is called the Smoke Scar. Smoke Scar is one of the most popular model for the tank type. It has a power capacity of 230 watt. So it's like 10 times of the disposable e-cigarettes. And with the same e-liquid of 2 ml of 5% and with adjustable power. So meaning the vape, the tank mode can actually deliver very high, very fast nicotine delivery to your body, and then will allow you to inhale a lot of nicotine plus many chemicals without that you realizing it. So that is really something that it's really of a concerning and can be very harmful. Yeah. อาจารย์เน้นย้ำนิดนึงครับว่าจริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำมันอะไรว่าเราเติมเข้าไปในรถแต่ว่ามันคือแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าไอตัวของเหลวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นความเข้มข้นเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะจริงความเข้มข้นสารพวกนี้มันก็คล้ายๆกันหมดแต่มันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่มันใช้ในการ deliver หรือว่ามันใช้ในการส่งไอสารพวกนี้เข้าปอดเรามากกว่าสังเกตไอตัวทางขวาเนี่ยครับที่มันมีรูป muscle มีรูปแขนเงี้ยครับคือมันจะเป็นตัวที่มี power สูงมากมีวัตต์สูงมากแล้วสามารถที่จะdeliver หรือว่าส่งนิโคตินหรือว่าสารอะไรก็ตามที่มันอยู่ในลิควิดเนี่ยในของเหลวอันเนี้ยเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่เยอะในช่วงเวลาสั้นๆได้ซึ่งอันนี้อาจจะฟังดูคูลนะฮะแต่จริงๆน่ากลัวมากเลยนะครับ I'm not sure if I'm supposed to feel cool or feel scared of this You can both feel cool and scared. Yeah. Let us move on. Yes the liquid itself So the liquid, this is the most interesting part. The liquid contained nicotine, of course, for those that is electronic nicotine delivery system. It contains glycerin and propylene glycol and flavors. And the latest addition to it is synthetic coolant. They add in the coolant, okay? I will share a little bit more on the coolant later on. But let's look at glycerol and propylene glycol. We all know glycerol and propylene glycol are common ingredients added to food and to cosmetic. I deal with food for 5 years when I started my career. And I deal with cosmetic now, also on pharmaceutical. They are the ingredient that has been assessed to be safe for eating, ingestion, for our stomach, and for our skin. But this chemical, when it is inhaled into our body, we will never know what are the effect it has on our lung. We all know, and I think some of you are medical doctor here, we all know lung is a very, very sensitive organ in our body, and keep repeating the exposure of glycerol and propylene glycol onto the lung cells will slowly damaging our lung. Yeah. So in the ads or in the commercial, it sometimes say that, oh, it's just pure nicotine without tar, without chemical from combustion. That's not true because there's some other additives, there's other things that they put. Yes, there are. They actually put in this, which is additive, as what the commercial is correct. They add in the safe additive, but the safe is for your food and for your skin. The safe is not for your lung.
So this is something that we need to be very clear about. That's good. อาจารย์พูดว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงเทคโนโลยีของตัวเครื่องใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวสารก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาคุยกันเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้จำกัดอยู่ใส่อยู่แค่นิโคตินเท่านั้นจริงๆมันจะมีสารอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เขาใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัวกลีเซอรินกลูโพลินไกลโคลตัวของคูลเลนต์นะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆอธิบายทีละตัวนะครับซึ่งสารเหล่านี้จริงๆแล้วมันเป็นสารที่อยู่ในพวกอาหารและยาเครื่องสำอางเป็นปกติในระบบอุตสาหกรรมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอสารเหล่านี้เนี่ยมันถูกวิจัยมาสำหรับของที่จะเป็นฟู้ดเกรดกินเข้าไปหรือว่าอาจจะเป็นทาผิวแต่สำหรับการสูบเข้าไปในปอดเนี่ยอันเนี้ยเขาก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องมาคุยกันแหละว่าสิ่งเหล่านี้ถึงแม้จะใส่เข้าไปเป็นปกติในอาหารหรือว่าในอาหารในระบบของอุตสาหกรรมอ่ะแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะต้องสูบเข้าไปในปอดของเรานะครับ Yeah, and I also like to add on flavors. Flavors are there are more than 3,000 flavors that is registered for food products and for fragrances. And all these flavor that is registered internationally, they are meant for food and for skin. But the flavors have not been assessed on how bad or how toxic it is on the lung. And there are more and more study that has been slowly we found that flavors will break down into many small molecules, which I'm going to share later on when Anotai goes to that. Yeah. flavors จริงๆก็มีอีกหลายรสนะครับมีกลิ่นมีรสมีอะไรต่างๆซึ่งพวกนี้จริงๆแล้วถามว่ามันก็เป็นสิ่งที่ใส่เข้ามาในอาหารที่เรากินนั่นแหละเราไปร้านสะดวกซื้อเราไปร้านต่างๆมันก็มีรสสังเคราะห์กลิ่นสังเคราะห์ที่มันใส่เข้ามาซึ่งใน e-cigarette ก็ใส่เข้ามาเหมือนกันเพื่อให้มันมีกลิ่นมีรสอะไรต่างๆที่มันชุ่มชูใจแล้วก็รู้สึกว่ามันดึงดูดนะครับซึ่งเหล่านี้ก็เป็นเคมีคอลอยู่ดีนั่นแหละนะครับ So what else is in the e-liquid? So if you remember, I mentioned about the cartridge where there's also some metal component. There's the heating coil, and the heating coil that they use, they were made from lead and chromium and nickel. And this heating coil that they use can be of different qualities. And these metals like lead, it will be released or it will come into the aerosol. It will be present in the aerosol, and when you inhale, you will be exposed to lead, chromium, and nickel. If you remember, if there is lead in food or chromium in food, you will recall the product, right? But you are inhaling lead and chromium and nickel also if you are using this kind of electronic cigarettes, and then you are damaging your lungs as well. Yeah. So it's not, because like we mentioned earlier that I have a friend who with a baby and he basically smoked using e-cigarette in the household, inside the house with the baby around. And what he told me or tried to convince me was that, it's just water, it's just mist, or it's just a fume of water coming out. It's totally safe for the baby. So not true. Right? Yeah. It is true, it is water because glycerol will break down in water, but the water also contains all other things together with it. So it's not like totally fake that it don't contain water. It does, but it contains many other things that also will be harmful for the baby. Yeah, for the people around him. And are these things declared in the label? I mean, the label of the product, are they like clearly declared? The things that is clearly declared was the one in the previous slide, but the other things here, and then there will be more, the chemicals that I'm going to share, will not be labeled in, and you will not be aware that you are harming your people around you slowly. And the worst thing is because the water, as people like to put it, the water vapor has such a nice smell, people will not go away. It is different from cigarette. Cigarette is very smelly. It will smell on the hair. It will smell on the body. It will smell on the clothes. People hate it. People will go away. And then when the people go away, they get less exposed.
It's just because this is even more dangerous in its own way, where the flavors are actually allowing people to feel that, well, it's nice, this water is misty, but there are hidden dangers in So it. the second-hand smoker is still there with the Yes. e-cigarette. That for sure. ครับผมขออนุญาตแปลนิดนึงคือจริงๆตรงนี้สำคัญมากเลยนะฮะเขาบอกว่าไอ้เคมีคอลต่างๆที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วตรงฉลากอะครับที่ตามกฎหมายให้ระบุเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะระบุแค่ส่วนหนึ่งกับตัวที่เป็นเคมีคอลหรือเป็นสารเคมีหลักๆแต่นี่มันก็จะเป็นสารเคมีอื่นที่เขาใช้ในการประกอบที่ใส่เข้าไปซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ได้ดีแคลร์หรือว่าใส่ทั้งหมดเข้าไปในเลเบลนะครับแล้วมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ไอ้ตัวลิควิดเท่านั้นเวลาที่คนนี้คนคนหนึ่งสมมติสูบเข้าไปแล้วก็พ่นไอ้น้ำออกมาอันนี้ผมแชร์ประสบการณ์เพื่อนผมเองที่บอกว่าคือเราเถียงกันว่าอย่าสูบบุหรี่ไฟฟ้ากับลูกเล็กๆในบ้านเขาก็บอกว่าอ๋อที่พ่นออกมานี่คือน้ำทั้งนั้นเลยเขาบอกว่าปลอดภัยกลิ่นก็ดีนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วจริงมันเป็นสิ่งที่อันตรายมากเพราะจริงมันไม่ใช่แค่น้ำมันมีอีกหลายต่อหลายอย่างที่มันจะอยู่ในเนี่ยสไลด์ต่อไปนะคือแอโรซอลหรือว่าอยู่ในควันเนี่ยที่ออกมามันไม่ใช่แค่น้ำเฉยๆนะครับและปัญหาในเรื่องของบุหรี่มือสองหรือ second hand smoker ก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าแล้วอาจจะยิ่งหนักขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เหม็นมันไม่ได้มีกลิ่นบุหรี่เหมือนบุหรี่ทั่วๆไปเพราะนั้นก็ไม่ลุกหนีก็นั่งดมกันไปทั้ง2 คน 3 คนเด็กๆก็ดมไปด้วยเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังกัน aerosol Yes, that's. I'll just kind of continue on with our conversation on the aerosol. I mentioned about the nickel and the lead and chromium, and there is also formaldehyde. Formaldehyde has been found. Okay, formaldehyde. What are they? What is this formaldehyde? Formaldehyde is a chemical that we use to preserve dead bodies and to preserve animals that has died. You know, that you see in the zoo, I mean not zoos or museum and stuff like that. So these are the chemical that is used for those purposes. But formaldehyde has been found in so high concentration in the aerosol of the electronic cigarettes. Then you say, why is formaldehyde there? They only tell me there's water. Because formaldehyde is such a small molecule that it is formed because of the heating of your glycerol, your flavors, and your propylene glycol in it. Then it will form formaldehyde. And now the latest scientific study, they found many ultrafine particles and many free radicals. Free radicals, I put in here the word free radicals. Free radicals are very dangerous chemicals. They are highly unstable and they will attack our healthy cell everywhere, from your hair to the toe, from your hair, on your skin, on your eye. They will attack slowly. We will not die immediately. Otherwise, this thing is become like, COVID-19 number 2. But they are killing us slowly because free radical will damage our cell and create a lot of cell that will lead to cancer and cardiovascular disease, heart disease, and many other skin disease, skin damage, many other things. So this is what is really in the water. Wow. Okay. Now I feel scared. Not cool anymore. ในตัว aerosol หรือในควันที่ออกมาเนี่ยครับอาจารย์เน้นย้ำแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วมันมีสารพัดแบบที่อยู่ในรูปนี้เลยมันมีแน่นอนมันมีนิโคตินที่ออกมาด้วยแน่นอนมันมีพวก organic compound ต่างๆมันมีมันมี flavor ที่ออกมาด้วยมันมีโลหะหนักนะครับไม่ว่าจะเป็น lead nickel ทินอะไรต่างๆแล้วก็มีตัว chemical มีตัวที่อาจารย์เน้นย้ำก็คือตัว free radical หรืออนุมูลอิสระนะครับซึ่งเหมือนพวกครีมทั้งหลายที่หรือว่าวิตามินทั้งหลายที่เรากินเพื่อต้านอนุมูลอิสระแต่ว่าเราสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปด้วยแล้วก็สร้างอนุมูลอิสระไปด้วยนะฮะซึ่งไอ้ตัวเหล่านี้ไอ้ free radical หรืออนุมูลอิสระเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นให้มันเกิดการอักเสบและมันก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมายนะครับ and the main ingredient is the free radical that one Yeah, that is a free radical. It's kind of ironic that we keep using the cream or the product that get rid of the antioxidants or these Yes, and you're taking, and you're right. I think he's the right person to share that. We be taking tablets to kind of vitamin C. To counter free radicals, but yet we think the aerosol is water, but they're having a lot of hidden chemicals
in the aerosol that is damaging our health slowly. Okay? Yeah. So So this is- going to call my friend now Yes, and tell her, please don't do. smoke around your baby. Yeah. Yes, it really does. And it will really attack our cell. When it attack our cell, that other things will come, other problems will come. Yeah. So, Nicotine. yes. I think I saw the slide quickly. That's the main thing. Yes. Still. Nicotine is the main thing that is in the chemicals. And I would like to just give you a very brief understanding about nicotine. So we all know nicotine is actually extracted from tobacco leaf. Okay? But as we know, agricultural land has now become more precious. So there are some land, and then now we talk about grow food and not tobacco. This is the theme of the World No Tobacco Day this year. So what will the industry do? The industry will make nicotine chemically, synthetically. They will not grow. They will listen to the government not to grow tobacco plant, but they will go and make it in the lab, in the factory. So they're going to make nicotine. All right? So nicotine comes in two forms. It's a very chemistry here, but I just will do it very simply. The nicotine that is in the natural form from the tobacco plant is the S form. The S form is your left hand, something like your left hand, left form, okay? But there are also nicotine that exists in the R form, which is your right hand form. So these two forms, they are the same thing, but they are the mirror image of one another, okay? This is a very important thing to note because different thing, your right hand can do something, your left hand can do something, but they do different thing, right? So this is something that I would like to highlight, and I'll let Anotai explain Yeah. before I move on. ครับก็คืออาจารย์อธิบายทางเคมีนิดนึงนะครับว่าจริงๆนิโคตินเนี่ยครับมันมีทั้ง is it something that called isomer Yes, that's right. It's called isomers. how do I That's right. translate isomer But mirror image of one another, yeah, นะ with ครั the บ same มัน structure. เป็นลักษณะของเคมีคอลซึ่งอันนี้เป็นสูตรเคมีอะนะครับที่นิโคตินมันมี2ฟอร์มด้วยกันก็คือสูตร S ฟอร์มกับ R ฟอร์มนะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับมือซ้ายกับมือขวาเป็นมือเหมือนกันเป็นนิโคตินเหมือนกันแต่ว่าหน้าตาอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ Yeah. Yes. Okay. So, I will then explain a little bit more what are the difference. Then you say, but I made them the same. So there are difference. That's why nature has its own way to create things. Okay. So natural nicotine form contain more than 90% the left form, the S form, more than 90%. And naturally occurring R form, the right form, is only less than 1% in the tobacco plant. That is natural. I don't talk about bioengineering, okay? But we go to the synthetic nicotine. Anything that is made synthetically or artificially made, sometimes we have concern. It's like vaccine. We all have concern because it's like made in a way. It's not naturally extracted. So we have so much concern accepting the mRNA vaccine and not the non-mRNA vaccine. Same thing here. This is synthetic. Anything synthetically made, they are a mixture. They come in a mix of form. They come with a S form and the R form, the left form and the right form. So we do not know what this will be for our health. We know very well the S form, how the left hand functions for nicotine. But we do not know very much about how the R form functions. I thought that with a synthetic nicotine it would be more pure because it's manufactured so you know exactly what you put in there to make nicotine but it's the other way around. Yeah, okay, then comes with the purity. Now beside the form, talk about purity. Very good. We all know any drugs that are made synthetically, the most concerning part is the impurities. And all chemical, when you start to make any chemical, you have to have a starting material. And when you made at the end, you have to purify the nicotine. And even though you purify the nicotine, there is many impurities that comes along with it. We call that byproducts. And those impurities, we do not know what starting material they use
and how toxic the impurities can be. And to date, there are 22 different patents, that more than 22, because I have done some work with WHO on this. There are more than 20 different ways to produce synthetic nicotine. So there will be 20 different types of impurity that is produced. Impurities is really something that is always of concern in your paracetamol, in your day-to-day medicine, in your chlorpheniramine medicine that you take, because impurities will determine whether the product pass its specification or not. When the nicotine is made synthetically, this is something that nobody checks. Yeah. โอเคอันนี้น่าสนใจมากเลยที่ต้องค่อยๆแปลทีละนิดมันเป็น2เรื่องครับตัวนิโคตินเองเนี่ยครับมันมีทั้งตัวเหมือนที่เราบอกมือซ้ายกับมือขวาใช่ไหมครับมันจะมีตัวที่เรารู้จักดีๆและตัวที่ค่อนข้างเข้าใจมันเยอะคือตัว S form นะครับแต่มันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็น R form ซึ่งเราอาจจะไม่เข้าใจมันมากนักของนิโคตินเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันเป็นนิโคตินที่มันมาจากต้นใบยาสูบธรรมดาเนี่ยมันมักจะมีสัดส่วนโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วที่มันก็จะมี S form เยอะ R form น้อยหน่อยแล้วก็โดยมากต้นไหนก็คล้ายๆกันไปหมดอันนี้ไม่นับว่าต้นที่มันมีการตัดแต่งพันธุกรรมนะครับคือต้นไม้อ่ะมันก็โตธรรมชาติสร้างมายังไงก็อย่างนั้นคาดเดาได้แล้วก็ข้อเสียของมันก็คือว่าในการปลูกมันก็ต้องใช้คนในการปลูกอะไรต่างๆต้นทุนก็สูงซึ่งในปัจจุบันนี้มันก็เลยมีการทำซินเทติกนิโคตินหรือว่าการสังเคราะห์นิโคตินที่เป็นเคมีมากขึ้นซึ่งในการสังเคราะห์เนี่ยโดยความเข้าใจของผมเองผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีวิธีเดียวมั้งในการสังเคราะห์นิโคตินปรากฏอาจารย์บอกไม่ใช่การสังเคราะห์นิโคตินเนี่ยมีหลายๆสำนักหลายๆที่มากเลยมี20กว่าแบบซึ่งในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปแล้วในการที่สร้างสารเคมีบางตัวเนี่ยครับมันก็จะมีส่วนที่มันเรียกว่า by product หรือว่าเอาเคมีตัวที่1บวกตัวที่2กลายเป็นตัวที่3บวกกับ by product อื่นๆเยอะแยะซึ่ง by product เหล่านี้มันทำให้ตัวsynthetic นิโคตินหรือว่านิโคตินสังเคราะห์เนี่ยมันมีความไม่บริสุทธิ์แล้วก็จะมีสารเคมีอะไรต่างๆซึ่งทั้งที่เรารู้และไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยซึ่งตัวนั้นมันก็อาจจะเป็นพิษด้วยได้เหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องของ impurity ก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในตัว synthetic นิโคตินเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของ R แล้วก็ S นิโคตินที่แล้วแต่โรงงานไหนแล้วแต่ที่ไหนซึ่งบางทีก็ควบคุมกันได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังจริงๆว่าถ้าจะบอกว่า synthetic นิโคตินหรือว่านิโคตินสังเคราะห์เซฟหรือปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่นะครับ Some popular medicine that has R and S form, our Zyrtec. If you may notice, many years ago, Zyrtec was sold as just Zyrtec. But in fact, Zyrtec come with R and S form. But the company managed to separate the R form now, and then the R form is a more effective form. But the S form is also effective, but less effective. So the Zyrtec R now is very popular. Okay, and it's on sale, and you don't see very much the general Zyrtec form. The other pharmaceutical that come with R and S form, I will go into thalidomide. Thalidomide is a medicine that was marketed in the 1950s. It is used to help women with pregnant women to counter their morning sickness. And many years ago, nobody know about the R and S form. And the mixture was marketed and sold. People eat the tablet because only one form is good, the other form is bad. So the bad one caused all the baby that were born without hand, without leg, and some of them died. So this is the danger of the unknown effect of the R and S form. And the other medicine is tuberculosis. They are marketed as the S form because the S form is good. But the R form, if it's not purified properly, it will cause blindness to the people who take it. But for nicotine, we know the S form is good. I mean, not good, good for addiction and addictive. But the R form, we do not know. โอเคอันนี้อาจจะต้องดึงความรู้ไบโอเคมนะชีวเคมีมานิดหนึ่งนะครับปกติแล้วสารเคมีนะครับมันก็จะมีโครงสร้างทางเคมีที่เป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้อธิบายสำหรับคนที่ไม่เรียนไบโอเคมด้วยนะฮะมันก็จะมีโครงสร้างทางเคมีแบบนี้แต่นี่เวลาเราทำยาหรือเราผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นนิโคตินหรือว่าจะเป็นยาต่างๆทาลิโดไมด์อิแทมบูทอลยาทีบียาวัณโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะเข้าใจว่ามันก็เป็นแค่
นิโคตินก็เป็นนิโคตินเหมือนกันหมดจริงๆแล้วนิโคตินก็จะมีเขาเรียก conformation ที่มันก็จะเป็นโครงสร้างเล็กๆน้อยๆมีกิ่งเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมีความแตกต่างกันแต่โดยรวมแล้วยังถือว่าเป็นนิโคตินเหมือนกันซึ่งไอ้เจ้ากิ่งเล็กๆเนี่ยครับถึงแม้จะมีความแตกต่างทางเคมีนิดหน่อยก็ตามแต่มันส่งผลที่แตกต่างค่อนข้างเยอะโดยรวมของมันยังเป็นนิโคตินแต่ว่ามันอาจจะมีผลดีหรือผลร้ายตัวของ S นิโคตินนะครับเป็นฟอร์มที่เรารู้จักเหมือนที่เรียนไปสักครู่นะครับว่าเป็นฟอร์มที่เรารู้จักค่อนข้างดีอาจารย์ไม่ได้บอกว่ามันดีนะเพียงแต่ว่าเรารู้จักการทำงานของมันเรารู้จักมันดีว่าเราจะควบคุมอย่างไรแต่ตัว R นิโคตินเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะคาดเดาไม่ได้แล้วก็อาจจะทำให้เกิดท็อกซิกที่มากกว่าได้เหมือนกันนะครับ Yep. So this is a flavor. We mention it because there's really more than 16,000 flavor that is available in e-liquid, and they are really very highly customizable. Yeah. and I guess they're not healthy as well Yeah, it's not healthy. It's actually cheating the user to inhale more nicotine. So as a user of e-cigarettes, we are all being cheated in a way for those who are actually using them. So sometimes I'm kind of a bit surprised why people continue to be cheated knowing that they've been cheated. Yeah, I think at some point it's kind of like alcohol, like alcohol beverage for ladies that, sometimes they have fruity flavor, very good smell. I think it's all marketing, something that they want to attract like particular groups of customers. And that's why they try to tailor their product like this. Wow, that's all about marketing. It is. Yeah, We'll go into the coolant. Coolant. Yes, coolant. So coolant, we all know the name called coolant is cooling effect. So you know that in food, we add in some coolant to make the food feeling refreshing when you eat them. If you realize it, it's not just menthol or mint, but coolant as well. And there's also coolant added to cosmetic, where when you apply the cream, you have a cooling effect, like refreshing or effect. So that is where coolant is actually used in consumer products. But recently we found that because in US they started to ban the flavor in some state on e-liquid, so the industry are actually adding in something else. They never write this in their label. They will just write basic ingredient, but they are adding in extra. So the user are getting more value of money of the product. But all these coolant have been actually assessed for safety, for eating, and for skin. They are not assessed on what is their effect on the lung. Yeah. I think that's a different level of marketing. It's not just flavor, it's not just smell, but it's the temperature of the fume that you get inside. คืออันนี้ครับอันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะฮะเป็นเรื่องของการตลาดที่ค่อนข้างเหนือชั้นพอสมควรก็คือมันไม่ใช่แค่รสชาติมันไม่ใช่แค่กลิ่นของ e-cigarette ที่ดูดเข้าไปหรือพ่นออกมาแต่มันเป็นเรื่องของอุณหภูมิของไอ้น้ำที่ดูดเข้าไปด้วยมันเลยมีสารที่เรียกว่า cooling agent หรือว่า coolant ที่เวลาเราดูดเข้าไปเนี่ยมันจะเย็นซาบซ่าน I always thought that it's peppermint. It's not. It's not. It's something else. ไม่ใช่ peppermint เข้าใจมาตลอดเป็น peppermint. It can be peppermint plus something else. คืออะไรก็ได้ที่ enhance the effect. เย็นรู้สึกเย็นวาบเข้าไปในปอดอ่ะซึ่งไอสารคูลแลนต์เหล่านี้ครับจริงๆแล้วมันเป็นสารที่ถ้าเครื่องสำอางบางอันผมเคยเห็นว่าครีมบางยี่ห้อหรือว่าลิปบางอันที่แบบทาแล้วเย็นปากอะไรคล้ายๆเงี้ยเคยได้ยินอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าสารพวกนี้มันเป็นสารที่เทสแล้วสามารถที่จะใช้ได้กับผิวหนังแล้วก็กินนะได้ปลอดภัยแต่ว่าสำหรับปอดเนี่ยมันไม่ได้มีการเทสเพราะฉะนั้นการใส่เข้ามาจริงๆแล้วมันเป็นการขี้โกงผู้บริโภคระดับหนึ่งapplications. Yes. Comes with everything. Yeah, it comes with everything. It comes as a package. It will connect. It will use this kind of apps to connect with the user to remind them it's time to take your nicotine. It's time to take in more chemicals into your bodies. It's time to harm yourself, I would say, if you ask me about this app. The app is reminding people to harm themselves. How cool is the app is?
like it's not addictive enough, the nicotine is not addictive enough. You have the application to remind you to keep smoking and don't stop and wake up. There'll be an alarm to wake you up and smoke. อันนี้คือแอปต่างๆนะฮะซึ่งบางครั้งมันจะมากับไอ้เจ้า device ต่างๆเหล่านี้ซึ่งเดาว่าน่าจะ should be Bluetooth connected somehow, right? It is Bluetooth connected. ซึ่งมันจะเป็นแอปที่จะเตือนให้ผู้บริโภคสูบจ้ะอย่าหยุดอะไรเงี้ยอาจจะทุกชั่วโมงสูบจ้ะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็จริงๆก็มันเหมือนมันรู้กันอยู่นะว่ามันคือการเตือนให้ทำร้ายตัวเองเรื่อยๆนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรเทคโนโลยีที่มาพร้อมๆกันนะฮะ And the best part is the waste. Yeah. Last year, the waste, there's 1 billion pieces of plastic waste are created each year. So e-cigarettes or electronic vaporizer, they are adding in to the waste, which is further damaging the environment. So this is something of a concern because all the plastic and all these are actually dumped everywhere, including the battery waste, and they are actually going into our sea and creating a lot of environmental hazard. Not only that, besides harming the people around them with the aerosol, there are another type of harm or safety harm, which is the explosion so-called situation with vape, where when you vape at home, the battery, the charging, and the liquid, sometimes they kind of like together, and if it's not used properly or the quality are of sub-quality and things are actually we do not know what type of battery and that is in there, and overcharging, undercharging with the liquid, it will cause so-called explosion. And there's one recent case that was reported in Perth where the man has really horrifying experience of vape exploding in their pan, causing really severe burns to the leg. And also, it can burn the house if you are actually not taking care properly. Yeah. It's like everything, everywhere, all at once. ซึ่งอันเนี้ยอาจารย์เขาเน้นย้ำเรื่องของขยะประเด็นแรกก็คือว่าไอ้อุปกรณ์เหล่านี้ครับมันเป็นอุปกรณ์เล็กๆเนาะที่มันไม่ได้อยู่ตลอดไปบางครั้งโอเคหนึ่งก็คือมันเสียสองก็คือบางทีรุ่นใหม่ออกมาเราก็อยากซื้อรุ่นใหม่มันคงเหมือนโทรศัพท์นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนื่องจากว่ามีแบตเตอรี่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็ทำให้เกิดขยะในปริมาณมากกับสิ่งแวดล้อมของเราเพราะนั้นในแง่นั้นมีปัญหาแน่นอนอันที่สองก็คือเนื่องจากว่ามันมีแบตเตอรี่ซึ่งบางครั้งเป็นแบตเตอรี่ที่ powerful แบตเตอรี่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันระเบิดได้ครับมันเหมือนมือถือที่เราไม่ชาร์จข้างเตียงอ่ะ This kind of reminds me of the conversation with the same friend which I'm going to call him later. He said that there's a charger of this e-cigarette as well, and he kind of knows that okay, you're not supposed to charge it on the bedside, on the nightstand, because it could explode. And I asked him like, why do you have an e-cigarette in the bedroom? Like, oh, because yeah, whatever. So, that's actually what he said. So it's it is something that people kind of know that if there's battery, it could explode. They know it already, but still they do it. They and also now you also use power bank to charge, and people use power bank to charge. And if the power bank is not compatible, or the delivery is actually over capacity, it can cause explosion unknowingly. We also seen already in the flight that power bank can cause explosion, and people are bringing all this thing everywhere. So it's really can be very, very dangerous. ทางแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าอย่าชาร์จที่หัวเตียงแต่คืออย่าสูบนะครับไม่ใช่ให้ย้ายไปชาร์จไกลๆนะแต่ว่าอย่าใช้เลยดีที่สุดนะครับโอเค So it's all about nicotine, the product. So I like to also highlight that what is the amount of nicotine that is actually in all different types of products, tobacco-like products, e-cigarettes, and nicotine products. We have smokeless oral tobacco, where the content of nicotine can be ranged from 0.4 to 95 milligram, nicotine pouch, 2 to 50 milligram, to continue to get the user addicted to nicotine by chewing them, but there's also other chemicals that comes along with it. Then we have shisha, which is range between 1 to 5 milligram intake, followed by cigar from 1 to 3 milligram. We have cigarettes. Every pack that they use, they will inhale between 2 to 60 milligram per pack. We also have heated tobacco products,
which also inhale, the amount of nicotine is similar to cigarettes, 2 to 60 milligram per pack. And we have ends, vape products. If you are using the ends which contain 2 milliliter of the e-liquid of 5%, you will get between 30 milligram to 100 milligram of nicotine inhaled. And it's capable of delivering up to 800 puff just by the 2 milliliter of the e-liquid. So it is our number one nicotine delivery systems. How much nicotine do you really want for your body in one day? It seems like we keep increasing. It reminds me of caffeine or coffee. Yeah. You keep increasing the tolerance, increasing Yes. the how you tell your body, oh, I can tolerate a big puff of nicotine in one day. Yeah. So So proud with about that. vapes, it's really give you another level of nicotine addiction beyond what is the existing tobacco or nicotine products. Yeah, so it seems like I think it's clearer and clearer if this is friends or foes. It is. So I also like to bring you to this slide about how this product is. It is invisible because it gives you a lot of invisible chemical beyond what was on the label as what Anotai thought it was. It is bespoke, highly customizable, and give you many different level of nicotine and many other chemicals beyond what you know and what beyond people. I mean, when you compare to cigarettes, it gives you another type of chemicals. It's different from cigarettes. It's very powerful. It delivers a lot of nicotine. It contributes to e-waste, supply more plastic to the environment. It adds more chemical waste to the soil, river, and ocean, killing all your lovely dolphins, your whale, your other fishes, Nemo or corals. So it is a very incredible product, and it gives more addiction to people. Yeah, so and then we go to their questions. Friends or foes. I think it's pretty clear right now. With these kind of friends can be looking cool or looking modern, trendy, but in fact there are foes, and there's something that we have to learn how to get rid of them. Yeah, and to not me, let them- yeah. If you ask me from a scientist point of view, if it's a friend or foe, it is a friend. It's a toxic friend. It's a toxic friend to us. It is a foe as well. It's an enemy. It's an enemy to public health. It's an enemy to the environment. So they are both friend and foe. It's not or, it's an and, but in a different, it's a toxic friend. I totally agree. And the next slide, I think you have the documentary from the. Yeah, yes, I just like to share that. okay. Overall, I want to give some key takeaways that e-cigarettes really increase. I mean, after you hear, they really increase many other diseases, and there are many known and unknown harmful chemicals produced. It contains, as what Anotai asked me about ingredient, beyond what is in the ingredient. It's not a cessation device, and how the usage patterns are used, we really do not know. And I'm so proud that Thailand and 30 plus other countries ban this product. But we still have long way to go in terms of really banning them and not to let them approach our teenagers, kids, and people in general as well. Q&A ใช่ไหมฮะถามคำถามนิดนึงนะครับ Oh, these are the good documentaries, right? มีคำถามอะไรไหมครับ เรามีเวลาเหลือกันอยู่ประมาณสัก10 นาทีได้นะครับ มีคำถามหรือว่ามีเรื่องราวจะแชร์เกี่ยวกับe-cigarette มีคนใกล้ตัวอย่างที่ผมแชร์ไปว่ามีเพื่อนที่ advocate เชิญอาจารย์ครับ Dr. Nguyen Peng, you didn't mention about the extracted nicotine and extract flavor. It comes in the oil substance because the way they extract it, they use the oil extraction. And the oil in the stomach is okay because we have the digestion, we have the enzyme, we have but in the lung, we don't have any lipase in the lung. So it still remain there in the lung. And that's why we found in the journal that there is a lipid-laden macrophage to come and eat up
the fatty globules in the lung and cause the EVALI. Is that correct? Yes, that's right. That's the oil that is actually used in the ingredient, and also the heating, the coil, when they heated the oil in it produced many other chemicals, and one of the very unstable chemical they found is ketene, and that has actually produced in a lot of amount during the heating of the oil in the coil. From the coil, when it react with the coil, it forms something else. And that something else, which is called ketene, has caused a lot of damage, which is quite recent that they found. Yeah, that's right. ขอบพระคุณอาจารย์ครับมีคำถามมีไหมครับน่าจะได้อีกสัก1-2 คำถามโอเคครับอาจารย์โทษทีกำลังดูคิวอยู่ครับก็คือเรื่องของท็อกซิกของมันเนี่ยแหละครับว่าสิ่งที่อาจารย์ครับอาจารย์น้ำมันยาที่เป็นน้ำมันครับครับซึ่งมันเข้าไปในร่างกายจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโทษของร่างกายนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในร่างกายเข้าไปในปอดเข้าไปในกระเพาะอาหารเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันยังก่อให้เกิดโทษได้แค่ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเข้าไปในปอดเนี่ยมันทำให้เกิดโทษได้มากกว่านั้นมากนะครับแล้วก็จริงเราก็ยังไม่ได้มีงานวิจัยอะไรชัดเจนขนาดนั้นว่าเข้าไปในปอดเข้าไปได้แค่ไหนหรือจริงมันไม่ควรที่จะเข้าไปในปอดเลยนะครับเพราะเป็นอวัยวะที่เปราะบางมากนะครับครบไหมครับอาจารย์เมื่อกี้กำลังเช็คคิวอยู่ May I ask Nguyen Ping that from your presentation it seemed that there's a lot of things that we don't know about the health effect. I just like to ask your opinion why the England public health people keep saying that e-cigarette is much safer than the conventional cigarette. What is your feeling on this kind of I would not say like they believe or they try to send this message around the world? Thank you, Dr. Prakit, for the question. I mean, this is my personal view in terms of why England actually legalized vaping and promoting as a safer alternative. This is mainly, from my personal assessment, is that I think there are many smokers in England, and I think they are focusing on the smokers to want to make them actually convert to maybe that the circumstances in England is different. I would say every country is different in a way when they actually allow this product into their market. They are mainly focusing on the smokers. But if you're focusing on the smokers, sometimes you may compromise the other aspect of the consideration. So it could be that their focus is different and they are also allowing more variation of their product into the market. And that they allowed that product into the market for many years ago. Perhaps at that time, there are not so many scientific information available. And many of the scientific information that is available are fairly recent. So hopefully they will reassess their needs. But I would say that perhaps there is other circumstances that they actually consider for their own for that context. Yeah. So I can only say this, but I believe there are other consideration that they have for that. Yeah. Thank you. แปลไหมครับ หมอแปลเลย ได้ครับ ก็อาจารย์ถามครับว่าทำไมในบางประเทศตะวันตกประเทศอังกฤษเนี่ยถึงมีการอนุญาตหรือมีกฎเกณฑ์ต่างๆที่เหมือนค่อนข้างเปิดเสรีหรือเปิดฟรีมากกว่าในการใช้ e-cigarette หรือการขายถ้าไปทั่วๆไปก็จะเห็นขายอยู่ตามร้านบ้างอะไรบ้างนะฮะซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยครับเราคงไม่สามารถพูดแทนได้ทุกประเทศหรอกว่าประเทศนี้ทำไมถึงหละหลวมประเทศนี้ทำไมถึง strict นะฮะแต่ว่าในแต่ละประเทศก็มีบริบทแล้วก็มีคอนเท็กซ์ที่แตกต่างกันออกไปบางครั้งมันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าช่วงระยะเวลาที่เขาอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเช่น
ในยุคนั้นหลายๆปีก่อนหน้านั้นมันยังไม่ได้มีงานวิจัยมากพอที่จะค้านหรือที่จะบอกว่าการใช้ e-cigarette เนี่ยเป็นภัยต่อ public health หรือว่าสาธารณสุขเพราะนั้นเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องของการไปโฟกัสว่าที่ไหนหละหลวมหรือที่ไหนแต่คงเป็นเรื่องของการที่ค่อยๆ reassess เรื่อยๆหรือว่าประเมินเรื่อยๆว่าตกลงแล้วเนี่ยนโยบายเหล่านี้มันยังเวิร์กอยู่ณบริบทปัจจุบันหรือเปล่าหรือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราจะต้องเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างแต่อาจจะต้องในประเทศเราณตอนนี้ที่ยังแบนอยู่เนี่ยก็คงต้องแบนต่อไปนะครับจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ จะแบนต่อไปใช่ไหมครับแต่ประเด็นหนึ่งที่นวลเปงพูดเขาดูเหมือนอังกฤษเขาจะพุ่งความสนใจไปที่คนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะฮะจะลดอันตรายตรงนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็โปรโมทเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มเห็นปัญหาที่มันเกิดกับคนไม่สูบนะฮะแล้วก็นวลเปงก็บอกว่าหวังว่าทางอังกฤษเนี่ยเขาจะประเมินใหม่นะที่นโยบายของเขาDr. Nguyen Peng, I would like to ask you, vaping causes lung cancer in mouse. Okay, 9 out of 40 get lung cancer. What is your opinion about vaping eventually will cause lung cancer in people? Thank you for these questions. Yes, I think this is a very, very good questions. We all hear just now that vaping, they produce free radicals and a lot of other ultrafine chemicals and also formaldehyde and plus many other unknown chemicals that we are still looking for what they are. So these are all the chemicals that will lead to the cell damage. And cell damage in our body is linked to many development of cancer disease, lung disease, respiratory diseases. So I can really safely say that those chemicals are the cause of that cancer study that was found in the mice. And eventually, I must stress that they will kill our cells slowly. And industry are making a product that will kill they won't kill, but will harm our health slower than what cigarette does. So it's actually killing us slowly. I won't say slower, but maybe in a different way. Thank you. ก็ทิศทางนะฮะเนื่องจากว่า e-cigarette เนี่ยมันสร้างสารอะไรต่างๆเคมีคอลต่างๆเยอะแยะนะครับซึ่งจริงอาจจะมากพอๆกับบุหรี่ทั่วๆไปเลยนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างมั่นใจได้แหละว่ามันจะทำให้ปัญหาในเรื่องของมะเร็งปอดหรือภาวะปอดที่มันมีปัญหาเนี่ยมันอาจจะสูงขึ้นได้ในอนาคตแน่นอนนะครับแล้วจริงๆในทัศนะของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เขาก็มองด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวด้วยซ้ำเพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำให้เดทเดี๋ยวนั้นหรือว่ามีอาการมากมายแต่ว่ามันทำให้เหมือนกับตายผ่อนส่งกันไปเรื่อยๆช้าๆยืดกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวของสาธารณสุขมากกว่าซะอีกนะครับโอเคJust to add on that, not only slowly on the person who use it, I just want to add on to what Dr. Prakit asked about that. It also killing our people surrounding us because the aerosol is so nice. Everyone inhaling the aerosol together. And the aerosol produced are so much compared to cigarettes. So it may kill far more or may hurt far more people than what we thought it will be. Thank you. โอเคครับผมก็ในวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้เกียรติมานะครับ Thank you so much for coming and join us and I hope next time you can come and share the good information with us again ขอบพระคุณมากนะครับDr. Chia Nguyen Peng she is a director of the Pharmaceutical Cosmetics and Cigarette Testing Laboratories from Singapore Thank you so much Thank you for the opportunity Thank you Thank you ครับช่วงต่อไปเราจะเบรกกันประมาณสักขอบพระคุณครับ Thank you so much ช่วงต่อไปเราจะเบรกกันประมาณสัก10นาทีนะครับ10นาทีเบรกแล้วก็ช่วงบ่ายครับผมเราจะมาไม่ใช่ช่วงบ่ายช่วง 10:45 ครับเบรกในห้องนะครับเบรกในห้องนะฮะช่วงประมาณ 10:45 ครับเราจะเริ่มเซสชั่นช่วงก่อนเที่ยงของเรานะครับซึ่งมีชื่อว่า Discovering Truth นะครับ Vaping or Health หรือตามล่าหาความจริงครับว่าตกลงเราจะเลือกสุขภาพเราจะเลือกบุหรี่ไฟฟ้าเราจะเลือกความคูล
หรือว่าจะเลือกสุขภาพของเรานะครับเรามีวิทยากร3ท่านด้วยกันแล้วก็มีผู้ดำเนินรายการนะครับเรามีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุทัศน์รุ่งเรืองหิรัญญาเรามีศาสตราจารย์นายแพทย์รณชัยคงสกลเรามีคุณวรยุทธ์นะครับบุญทองนุ่มหรือคุณแพทย์ Power แพทย์นะครับแล้วก็ผู้ดำเนินรายการครับผมเป็นแฟนคลับของท่านนี้เลยครับก็คืออาตุ้ยตุ๋ยนะครับคุณพุทธชาติพงษ์สุชาตินะครับเบรกกันสักครู่หนึ่งสักครู่เดียวครับ